Jæja, þá er komið að því. Það er Eurovision vertíð að hefjast og ég er farin að pakka til flutnings til Svíþjóðar. Og mér langaði að deila svolítið með ykkur áður en að ég fer út hvaða lög svona, hafa verið upphaldi á mér í undirbúningnum og sem að ég er kannski búin að búið til sumbarútínur og eitthvað svona fleira eða bara sem að festast sem svona festast við heilan Herru, ég er með fimm lög og hérna það er náttúrulega nokkurinn sem eru nálægt og ég ætla að byrja á þessu hérna Já, þetta finnst mér svolítið skemmtilegt þetta er hérna Búlgaría og nú hún Póli, hún er búin að koma áður fyrir, komst ekki áfram en ég er sannfærður að hún fari áfram þetta er mjög, ef ég má sletta, körrent lag og það er eitthvað svona hljómur í þessu sem að grípu mig og hann að hlakka til að sjá þetta sviði vini mínir sem að vera á tónlengum í Amsterdam til dæmis, fannst hún æði þannig að ég hann að spái því að hún verði ofulega Svo bara sjá hvernig sviðsetningin verður. Herru, þá eru næsta. Já. Það eru nýra losko mín frá Möltu. Ó, hvað ég var skotin í henni þannig þegar hún tók þátt með lagið It's a magical, logical. Eða eitthvað svo leys. Seventh Wonder. Nú kemur hún aftur og er með hörku sænska framleiðslu baka sig og það þarf ekkert að segja meira ég elska sænsk Melody Festival lög og það er greinilegt að það er fólk sem hefur verið áður í Melody Festival sem semur þetta lag sem bræði því að ef ég myndi ráða þá myndi öll lögin í Melody Festivalin fara áfram í Eurovision Þetta er sama með Póli, þetta er mjög flott lag, byrja rólega, dramatíst, ég held að það er flott á sviði, hún er flott söngkona, þannig að þetta lag er svona búið að vera á playlistanum mínu mikið undarfarið og hefur svona vaxið. Póli var meira svona, kannski áttu betra að það var svona, það greip mig strax, en ég veist að hlusta kannski tvisa þess að þetta, en þá finnst mér alveg æði. Já, þá er það næsta lag. Já, á. Þetta er náttúrulega bara lag sem að greið mig fyrsta öllum lögunum. Og hann að ég er náttúrulega alltaf svolítið svona hef smátt hauga tilbaku þar sem ég var náttúrulega að fá sem fór þang út. Og hann að þannig ég verðilega að segja að þetta lag er svona lag sem ég er búin að syngja mest með. Svona tekið stundu tegjur í Zumba og hann er búin að reyna að smita annað fólk með því. Þannig að þetta er líka sænsk framleiðsla, þannig að það er kannski ekki skrítið þó í fíli að en ég spái því að hún verið top 10, kannski breytist það eftir sviðsframsetninguna, en ég efast ekki af Þeir sem hann eru frá Bakú, að þeir eru alltaf með flotta sviðsetningu og gera þetta með grandi amor. Ok, þá er komið að mínum tótt fimm lögum. Og hins vegar, þá er þetta er náttúrulega báðið sigpúar og drott del. Og ég ætla að byrja á þessu hérna. Oh my god. God, þetta er geðveikt. Rússar, þú veist, þeir eru náttúrulega dæla peningum í þetta þannig að, þú veist, ég veit að sviðsetningin verður flott. Hann er geðveikur söngvari, flottu dansari og það eina sem á eftir að koma í veg fyrir að þetta lag vinni er pólitíkin. Þannig að í mínum huga var þetta strax vinningslag. Og satt betur segja þá hann að
Já, ég er svona á báðum áttum hvort að ég vilja þetta vinnið ekki, en ég bara, eins og segi, mér finnst þetta geðegt og hann er flottur. Þá komum við að mínum sjarmatrölli og það er ekkin annar en þessi. Shit, maður. Ég rann í sætinu, maður. Hotti, sexy, allt. Vídeo er náttúrulega mjög sætt og hann það, en oh my god, hann er drop dead þessi. Og þetta, ég trú ekki að frakka síðan með svona geðveikt production og bara þeir eiga skilið að vera topp þremur í ár og ég vona að við förum til Parísar eða eitthvað annars þeirri Fraklandi á næsta ári. Herru, já, ég ætla að halda fram að pakka og ég hlakka til að deila með ykkur mínir reynslu í Stockholm. Bye bye!